Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin kaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Zal Jalali wal Ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan wa rabban syahida, la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hazan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai malam kini, nikmat Allah selalu menyertai kito. Roh masih bersahabat dengan tubuh, jantuang masih badanyuik, darah masih mangalir, tandonyo nikmat Allah salalu manyartai kito. Kok lah sampai tangan balipek di dado, tubuah lah tabujua di tangah rumah, terputus segala cita-cita, musnah segala harapan, abih sabuah angan-angan, urang banyak mambacokan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabalun urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik. Di siko masonyo kito mangaji, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Iyo tu. Kamudian, salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baliau adalah seorang nabi yang telah berhasil menggulung tikar-tikar kebatilan dan mengibarkan panji-panji kebenaran, membawa umat manusia dari kerikil-kerikil yang tajam sampai kepada intan berlian yang dihiasi dengan iman dan takwa. Sampurnokan iman, sampurnokan takwa awak, pacik arek ganggam taguah sunnah Nabi, tagak jan bapaliang, duduak jan bakisah. Kok iyo bana bapaliang tampek tagak, bapalianglah, tapi di tanah nan sabingkah. Bakisahlah tampek duduak, tapi di lapiak nan saalai. Mudah-mudahan berkat kito banyak-banyak bersalawat ke Nabi, kito dinanti nanti dengan syafaat. Amin. Allahumma amin. Jadi, marilah kito bersalawat kapado Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kito mulai daripado alam arwah lah ditantukan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala di sinan, ka manjadi laki-laki awak atau ka manjadi urang padusi, sampai kapado langkah razaki patamuan mauik, itu lah ditantukan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sinan masonyo kito samo tuo jo ayah kito, samo tuo jo induak kito. Namo alamnyo alam arwah, yaitunyo roh samato-mato, alun batubuah awak lai. Ditakadiakan dek Allah lahia ka bumi, mako manampak kito kini, dicaliak nampak, di awai lah taraso, barnamo tubuah nan kasa. Suatu saat, dasar kito sabalun ado adolah tiado. Kan iyo nak? Kalau tiado dasar kito, akan dikembalikan lagi kapado tiado. Sebab baa? Kullu syai'in yarji'u ila aslihi. Satiok sesuatu kumbali kapado asalnyo. Kalau asalnyo tiado, akan kembali nanti kapado tiado. Saluruah nan ado di ateh dunia ko, dasarnyo tiado, akan kembali kapado tiado. Oleh sebab itu, selalulah kito bermohon dan berlindung kepada Zat yang Maha Ado, yaitunyo Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sakalian yang ado di ateh dunia ko, kata Allah, fan, artinyo lenyap. Musnah, yang kekal adalah zat Allah yang mempunyai keagungan dan yang mempunyai kemuliaan. Jadi, dek awak, jan arok na awak bakandak ka makhluk. Ujuangnyo nanti awak akan penuh dengan kekecewaan. Baa tun, sabab makhluk ko tenggihnyo bakandak kapado randah. Kayonyo ka manjadi bansaik, iduiknyo ka manjadi mati. Kalau bakandak wak kapado Allah, nan Allah tu hiduik, ndak mati salamo-lamonyo. Jadi, dek awak guno mangaji ko, karano kito ka bapulang kapado Allah. Kan iyo ndak? Kan ndak ado kito nan kaka doh. Sabalun kito pulang kapado Allah, tolong kito pareso diri kito dahulu. Fi aina antum? Di mana kamu? Ila aina antum? Dari mana kamu? Ke mana kamu? Min aina antum? Dari mana kamu? Awak dima kini? Kama awak rancana dari dima awak? Paralu kito kaji. Liek di dalam Quran, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sasungguahnyo kami milik Allah. Iyo Allah punyo ko awak ko. Awak ko iyo punyo Allah. Ako nan kini. Mangaji wak dalam innalillah, minum dalam innalillah, iduik dalam innalillah, makan awak dalam innalillah. Nan kito pikian samaso iduik ko, wa inna ilaihi raji'un, kapado Allah kami kembali. Jan sampai lo datang dari Allah kumbali ka antu. Datang dari Allah kumbali ka jin. Inyo ko dapek datang dari Allah kumbali kapado Allah. A, di siko guno kito mangaji. Sabab Allah nan kito kaji, nan kito sambah, itu juo Allah nan manantukan nanti di ari kiamat. Jan ragu-ragu lo lai, ibu-ibu. Itu Allahnyo nanti. Ndak ka batuka gai Allah e doh. Ko ado lo nan cameh, Wak lah latiah jo sumbayang kini. Adi sambah jo dek wak Allah ko. Lai itu lo Allah bisuak ko dari kiamaik. Itu jo Allah aja. Allah tu hayyun la yamutu abada. Maha iduik, tidak pernah mati selama-lamanya. Tu nan Allah. Jadi, supayo tahu Allah tuju awak bisuak, saraiknyo aruih tahu kito dek Allah kini. "Man khafa maqama rabbihi jannatani," kecek Allah. Siapo nan takuik di makam Tuhannyo, mandapek duo sarugo, yaitunyo dunia dan akhirat. Ma nan sarugo, bisa hati hadir dengan Allah dan bermakrifat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan dikecekkan sarugo. Jadi, nan sarugo ko apo? Bisa hati mangana Allah, tu nan sarugo. Tu nan sarugo. Kalau lah lupo kito jo Allah, lah dunia ko jo nan dipandang dek awaknyo, lanyap Allah dalam mamandang dunia, iko lah termasuak urang ko marugi. Marugi kito. Jadi, urang nan dapek sarugo tu baa? Wee taraso jo Allah kama pai. Duduak dengan Allah, bagarak dengan Allah, kama jo sajo nyo basarato Allah. Nan sabana sarugo itu. Di dalam hadis kudusi, nanti di sarugo, Allah batanyo ka dakek ahli sarugo, "Eh, ahli sarugo, ado nan kurang lai?" "Ndak, Tuhan." "Lah cukuik?" "Alah." "Ado nan kurang?" "Ndak ado lai." Urang umah rancak, bidadari banyak, siko sanang, sakik ndak ado, bantuak gagah, awak mudo, ndak panah tuo-tuo, sirtum syababan, la tahrumuna abada. Jadilah kamu muda, tidak akan pernah tua selama-lamanya. Jadi, indak ado nan kurang lai. "Indak, Tuhan." Sadang mangatokan indak, Allah menzahirkan nurnyo. Dizahirkan oleh Allah nurnyo, lah zahir nur Allah, tacangang ahli sarugo mancaliak nur Allah ko tadi. Dek tacangang mancaliak, lupo ka bidadari, lupo ka sarugo, lupo nikmat nan lain, dek lezatnyo mamandang kapado nur Allah. Cubo bayangkan, tangka tu rancak bidadari, minumnyo lalu aia di angkungannyo nampak dek janiah kuliknyo. Namuah ndak takana tu lai rancak bidadari, dek mamandang kapado nur zat Allah. Jadi, nan sabana sarugo bukan kelezatan dunia dan mancaliak isi sarugo tu tadi, yang sabana sarugo bisa kito bermusyahadah, bermurakabah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu nan sabana sarugo. Caliak, bara kanai ati Zulaikha ka Nabi Yusuf. Sampai takongkang Nabi Yusuf diegang dek Zulaikha. Cabiak kuduak baju Yusuf, diegang-egang dek Zulaikha ko, dek kanai ati. Sainggo lah dapek kaba, bini Perdana Menteri kanai ati kapado seorang budak. Aib nan paliang tinggi indak ado di ateh tu lai. Sainggo ndak sanang ati Zulaikha, dikumpuakan anak gadih Mesir, disuruah duduak babirih di istana, diagiah marpalam ciek sorang, diagiah pisau tajam, nyo suruah mangubak marpalam. Sadang mangubak, kalua Yusuf bajalan di muko urang tu. Kalua Nabi Yusuf, tacangang mancaliak, tacampak marpalam ko. Tapi marpalam tacampak, nan mangubak lai taruih juo. Bato rancak ko lai bakubak jo. Tibo di jari tunjuak, bato kareh nan marpalam ko, tap, putuih ciek. Dicaliak jo, bato kareh nan marpalam ko, abak putuih lu ciek lai. Indak taraso sakiknyo doh, dek mancaliak Nabi Yusuf. Kan gagah tu? Kan gagah? Liek dalam Quran. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aidiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Tatkala mereka melihat Yusuf, langsung mereka membesarkan Yusuf, memotong mereka akan tangan mereka. Mereka berkata, "Ini bukan manusia, kecuali malaikat yang mulia." Lah ilang Yusuf, sarentak tangihnyo, dicaliak jari tangan lah batatai di muko. Darah lah taserak. Mangko dipiliah dek Nabi Yusuf masuak pinjaro. Dek gagah e. Cubo bayangkan. Kan iyo gagah tu, ah. Sainggo Yusuf dalam pinjaro, nan Zulaikha ndak baganti-ganti manangih. Sampai maningga suaminyo Katir Aziz, Zulaikha incek mato nan itam tu manjadi putiah. Awak mudo lah rongkoh bantuak urang tuo. Ndak nasi ndak lalu dimakan, aia ndak lalu diangkungan, siang manjadi mimpi, malam manjadi mimpi, siang manjadi angan-angan, nan tabayang di palupuak mato, yaitunyo Yusuf, Yusuf, Yusuf. Singkek carito, kalua Yusuf dari pinjaro, singkek carito, bajodoh pulo dengan Zulaikha tu. Baa puni jodohnyo? Karano Yusuf sampai manjadi rajo, lalu di mungko di labuah tabaun baun Yusuf ko dek Zulaikha. Awak lah rabun, mato ndak maliek lai, awak lah rongkoh, ah, kecek Zulaikha. It! Tabaun baun e deh. Maha suci Allah yang telah menjadikan dulu dia seorang budak, sekarang sudah menjadi raja karena taatnya. Maha suci Allah yang telah menjadikan diriku dulunya raja, sekarang sudah menjadi budak karena durhakanya. Tamanuang Yusuf, eh. Tabayanglah peristiwa samaso Zulaikha dulu. Tapi Yusuf ndak tahu lai sia nan iko. Kiro e di dakek, di dakek Zulaikha kironyo. Baa mangko takah ko bantuak angkau Zulaikha? Kano bersedih memikirkan engkau, ya Yusuf. Baa mangko rabun mato angkau, manangih satiok ari dek mamikian angkau? Baa mangko sampai kuruih angkau, indak makan dek mangana angkau? Baa mangko tuo angkau, iyolah tuo pangana ka dakek angkau? Jawaban e, angkau, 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 angkau. Akhirnyo baa? Diambiak keputusan dek Yusuf. Ambo sampai kini alun ado urang rumah, Zulaikha. Ambo rela mempersunting engkau. Singkek carito, iyolah manikah Nabi Yusuf dengan Zulaikha. Akhirnyo baa? Malam mandoa Nabi Yusuf, "Ya Allah, tolong mudoan Zulaikha ko baliak, seperti bantuak wakatu inyo manggurau ambo dahulu, sadang magegang kuduak baju ambo dulu, takah tu bantuak mudo e dih." Dek doa Nabi Yusuf makabua, ari siang bisuak, dicaliak Zulaikha lah mudo rancak. Babaua Yusuf dengan Zulaikha. Lah lamo berbaul, a nan kecek Zulaikha, "Eh, junjungan, tolong aja lo ambo batuhan kapado Allah, nan angkau sambah satiok wakatu, cubo aja pulo ambo." Jadi, a diajalah dek Yusuf Zulaikha caro batuhan kapado Allah. Diamalkan dek Zulaikha nan diaja dek Nabi Yusuf ko. Setelah diamalkan, lah tibo etong barbulan, alah biaso jo Zulaikha ko ka Nabi Yusuf lai. Indak samo takah dahulu na lai. Lah tamanuang-manuang lo Nabi Yusuf ko. Eh, baa caro e ko? Nan biaso inyo bakalabiahan ka awak. Iko batua lah jauah-jauah jo pancaliak inyo baa ko. Lah nampak lo urang nan lain dek ko dak? Cemburu sosial tumbuah dalam ati Yusuf. Imbau Zulaikha. "Zulaikha, siko dulu." "Iyo, junjungan." "Ambo caliak angkau dalam bulan ko, iko alah agak jauah-jauah jo bantuak e dari ambo. Ndak bagitulah jo lai, kok pulang ambo jadi ndak baganti. Baa nan sabana? Lah ado lo urang nan lain? Indak. Tapi baa mangko takah ko? Sampai tambuak kuduak baju ambo dulu angkau egang dak nan dak ambo. Sampai rabun mato angkau manangih dek mamikian ambo. Sampai rongkoh angkau bantuak urang tuo dek rindu ka ambo. Sampai manguruih tulang angkau ndak amuah makan dek mamikian ambo. Kini ambo caliak angkau lah sulo-sulo jo nampak e lai. Lah jauah-jauah jo lai. Baa ko? Ado nan lain? Indak, junjungan. Tapi baa? Wahai junjungan, peristiwa yang sabalum itu, ambo salalu mangana dan mamikian engkau. Setelah ambo manjadi istri engkau, ambo baguru ka engkau, junjungan. Tolong ajaan ambo caro batuhan kapado Allah, sahinggo angkau ajaan ambo. Nan engkau ajaan tulah yang ambo amalkan. Jadi, dek lamak mamandang kapado zat Allah, ilang gagah angkau dek gagah Allah Ta'ala. Talampok rancak angkau dek rancak Allah Ta'ala. Tu mangko ambo biaso jo mancaliak angkau lai. Ah, nan kecek Yusuf, kalau iyo dek kebesaran Allah mailang gagah ambonyo, taruihlah Zulaikha. Tapi kok ado lo manusia nan rancak, ambo ingin batandiang jo urang tu baa bantuak rancak. Cubo bayangkan. Yusuf bukan main, cubo bayangkan. Sampai putuih tangan dek mancaliak Nabi Yusuf, bisa lanyap gagah Nabi Yusuf tu dek mamandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nan sabana sarugo adalah lai bisa kito bermusyahadah, bermurakabah, dan bermakrifat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man khafa maqama rabbihi jannatani." Siapo nan takuik di makam Tuhan, mandapek duo sarugo, yaitunyo dunia dan akhirat. Ma nan sarugo? Hadir ati dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun makam kito, di dalam sumbayang itu ado ampek. Yang partamo makam mi'raj, nan kaduo makam tawajuh, nan katigo makam tahmid, nan kaampek makam munajat. Jadi, makam awak dalam sumbayang ko ado ampek. Kok indak juo bisa pangana, ditagahan mangana nan lain, kanalah. Tapi makam nan ampek ko tolong dijago. Ka ado lo urang ko sumbayang. Sumbayang alun sudah lah baminantu lah sudah duo kali. Sumbayang alun sudah lai pi baminantu, lah sudah duo kali. Usali partamo sudah wajjahtu wajhiya, takana anak nan tuo ditarimo dek urang. Rakaat nan kaduo sudah baralek sakali. Rakaat nan katigo, nan nomor duo lah dapek jodoh lo. Rakaat nan kaampek, lah sudah lo baralek duo kali. Sumbayang alun sudah lai, baralek lah sudah duo kali. Ndak ado takaitun. Pangana awak dibao-bao dek iblis banamo Khannas, pangana awak tu dalam sumbayang. Ah. Kadang-kadang ado lo sumbayang mamparatian urang. Sudah nyo sumbayang, nyo imbau cucu e. Bato dimakan samba tu dikudok. Di ma tahu anduang awak mangudok samba? Anduang sumbayang tadi. Kecek ndak nampak dek den nan sadang sumbayang tu tadi, ceh. Kiro e anduang ko sadang sumbayang, mancaliak cucu e ambiak samba, nyo caliak takah ko ah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dek cucu ko mangko nyo ambiak, nyo tunggu nenek ko sadang sumbayang. Kiro e sadang sumbayang nenek ko mancaliak cucu mamakan samba. Tolong, jan sampai sio-sio ibadah awak. Jan sampai sio-sio. Jadi, kok ndak amuah jo ditagahan pangana lalu linteh ilia mudiak, tolong jago makam dalam sumbayang ko ado ampek. Yang partamo makam mi'raj, talataknyo di takbiratul ihram. Ma takbiratul ihram? Takbir rukun partamo mulai sumbayang. Bacaannyo Allahu Akbar. Alif, lam, lam, ha. Alif, Kaf, ba, ra. Alif, lafaz kasad. Arti kasad, manyangajo manunjukkan zat Allah samato-mato. Lam bertasydid duo, lafaz ta'yin. Arti ta'yin, manyatokan, manunjukkan sifat dan asma Allah Ta'ala. Ha, lafaz ta'arad, arti ta'arad manantukan, manunjukkan af'al Allah Ta'ala. Allah kato Nur Muhammad, Akbar kato Nurullah, jatuah niaik di api uruh nan salapan dalam kalimah Allahu Akbar. Di dalam ilmu usuluddin, itulah kesimpulan rukun 13. Alif lafaz kasad, arti kasad manyangajo, usalli, aku sumbayangan, disangajo kito sumbayang. Lam bertasydid duo, lafaz ta'yin, arti ta'yin manyatokan, usalli fardal isya'i, kito nyatoan kito sumbayang isya. Ha lafaz ta'arad, arti ta'arad manantukan, usalli fardal isya'i arba'a raka'atin, kito tantuan kito sumbayang isya ampek rakaat. Karano sia kito sumbayang akbar, sia nan si akbar, yaitunyo ada lillahi ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, takbir partamo mulai sumbayang, itu namonyo makam mi'raj. Arti mi'raj ko apo? Naiak. Sabab kecek Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sumbayang itu mi'raj orang baiman. Jadi, makam mi'raj dalam sumbayang talatak di takbiratul ihram ko tadi. Mi'raj nan ka baa? Naiak. Naiak nan ka baa? Contoh, kito sudah bauduak, iyo toh? Kito caliaklah sajadah tampek sumbayang, iyo? Sudah tu kito luruihkan saf. Sabab kecek Nabi, "Sawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf bi iqamatis shalah." Luruskanlah safmu. Sesungguhnya meluruskan saf termasuk untuk menyempurnakan solat. Luruihan. Lah diluruihan, dicaliak urang di kiri, dicaliak urang di kanan. Iyo tak? Lah nampak pulo sajadah di muko. Iyo. Barati posisi wakatu itu, kito sadang mamandang alam. Ma nan alam? Nampak sajadah, nampak kawan kiri kanan, tahu nampak di awak, barati kito sadang mamandang alam. Setelah usalli dibaco, takabia diangkek, takana jo dek awak kawan kiri kanan lai. Dipikia jo sajadah ko lai. Jangankan nan lain, awak nan maangkek tangan lai tapikia dek awak sakatiko itu. Sia nan tapikia dek awak? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakatu mangana Allah tu, Allahu Akbar, aku nak mi'raj. Naiak. Naiak baa? Tadi kito mamandang alam, kini lansuang mamandang kapado zat Allah yang manjadikan alam. Jadi, naiaknyo pandangan dari alam kapado nan manjadikan alam, iko namonyo mi'raj. Hijratun minal akwan ilal mukawwin. Hijrah dari alam kepada Allah yang menjadikan alam. Ako nan mi'raj. Tu nan mi'raj. Kok taraso jo baru dek awak, kok nampak jo nan lain, ulang usalli baliak. Alun tu lai. Nyo takbiratul ihram ko ari putuih. Lanyap sado nyo. Lanyap namonyo wujuik kapado nan satu. Ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah. Sabalum parsambahan kito karajokan, kito tahu dulu sia nan sabananyo nan disambah. Sabalum kito ka manembak, jaleh dulu apo nan ka ditembak. Sabalum kito bajalan, tahu dulu kama tujuan kito bajalan. Sabalum kito balayia ka pulau, tahu dulu pulau mano nan kito adang. Jadi, lebih tahu dulu ka tujuan daripado kito bajalan manyampaikan kepada tujuan. Caliaklah urang tukang, tahu dulu apo nan ka dibuek e, mako dikarajoan e. Iyo apo indak? Kok ndak tantu apo nan dibuek dikarajoan jo, apo nan ka dikarajoan dek awak. Baitu juo kito jo Tuhan. Kalau alun tantu kama ujuik sambah, sabalun sambah dipasambahan, jan-jan beko hantu nan kito sambah. Setan nan kito sambah, barhalo nan kito sambah, aruih tahu dulu sia nan kito sambah. Ai ko dalam mangaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai takabia partamo tu, iyo lanyap sado e. Ndak ado tahu awak di imam gai dah, indak ado tahu awak kiri kanan dah. Jo tubuah awak nan maangkek lanyap, samato-mato Allahu, di sikolah yang dikatokan Allah wahdah la syarikalah. Allah itu esa, ndak ado berserikat. Siko kito mangecekkan sampai persembahan kepada Allah. Tapi kalau ka indak doh, picayolah. Ndak bisa doh. Tu nan tabek tu dah. Jadi makna mi'raj tu apo? Hijrah dari alam kapado Allah yang manjadikan alam. Allah bana aja nya. Di sikolah kito makam marasokan bermahabbah dengan Allah. Di siko kasih sayang kito taujuak kapado Allah. Man ahabba syai'an aktsara min zikrihi. Siapa cinta kepada sesuatu, sering ia menyebutnya. Sabuik Allah, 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 Allah. Tu ciek dalam sumbayang. Nan kaduo, makam tawajuh. Lataknyo wakatu mambaco doa iftitah di wajah tu, wajahiyah. Tawajuh tu apo arti e? Mahadok. Apo arti tawajuh? Mahadok nan baa? Wajah tu wajahiyah. Mahadokkan aku akan wajahku, lillazi fataras samawati wal ard, bagi Allah nan manjadikan langik jo bumi. Wajah nan mano nan ka diadokkan? Bukan wajah iko, tapi wajah tubuah nan aluih, atau wajah tubuah nan batin, tampek tajali sifat Allah nan kambali kapado Nur Muhammad. Di siko basobok kajinyo, hak sanggo manyanggo, songsong manyosong, basi di dalam batu, batu di dalam basi. Liput maliputi antaro Allah dengan Muhammad, sifat Allah nyato di Muhammad, Muhammad diliputi dek sifat Allah. Ai ko ko nan ka diadokkan kapado Allah. Kalau wajah iko nan ka diadokan, barati pasti awak mangecek Tuhan Allah ko di muko. Bawajah ka muko ado e. Kan iyo ndak? Ko lah sirik ko. Nan Allah ko ndak batampek doh. Allazi ayyanal aina la yuqalu annahu aina. Dia sudah ada sebelum tempat dan waktu ada, maka tidak layak ditanya dia berada di mana. Jan ditanyo Allah ko. Kalau iko nan dalam pandapek awak nan ka diadokan kapado Allah, barati pasti bapikia Allah tu di kiblat atak e. Ndak ado Allah di balakang. Ndak ado Allah sabalah kanan. Ndak ado Allah sabalah kiri. Wallahu munazzahun anil jihati sittun. Allah itu disucikan dari enam penjuru. Tidak di atas, tidak di bawah, tidak di depan, tidak di belakang, tidak di kanan, tidak di kiri, tapi nan Allah ko meliputi sakali alam, mamanuahi sakali rungguah tu nan Allah. Tu nan Allah. Jan awak adok iko. Kalau wajah ko nan tapikia dek awak beko, barati di muko Tuhan Allah tu, batampek Tuhan, ko nan sirik. Wajah di siko adalah wajah tubuah nan aluih, nan tampek tajali sifat zat yang banamo Allah. Duduak dengan ujuik Allah, kamanyo dengan garak Allah. Ai ko wajah e. Tarasonyo jo Allah. Nah, itu makam tawajuh. Kemudian nan katigo, banamo makam tahmid. Lataknyo wakatu kito mambaco Al-Fatihah. Jadi, Al-Fatihah tu makam tahmid, artinyo mamuji. Ai ko lah ibu bapak nan agak baulang-ulang saketek makam e. Sabab takbiratul ihram sakalinyo. Kan iyo ndak? Oh, wajjahtu wajhiya sakali, tapi Al-Fatihah Bara rakaat solat kito, sabanyak tu lo Al-Fatihahnyo. Kan iyo ndak? Kan iyo? Iko nan rukun ko, Al-Fatihah ko nan baulang-ulang. Di siko paralu di kito batua-batua ne dalam Fatihah ko awak. Sabab Al-Fatihatu ruhus shalah, kecek Nabi. Al-Fatihah ko nyawa sumbayang. Kalau sarah Fatihah kito, barati sumbayang ko ndak banyawa dah. Kalau ndak ado nyawanyo, barati mati. Kalau mati, ndak sah sumbayang awak dah. Jadi, Fatihah ko pangka. Al-Fatihah ko badialog antaro kito dengan Allah. Dan Al-Fatihah ko lah kecek Allah, saparo di inyo, saparo di awak. Ma nan saparo dek Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Pangasiah panyayang sia tu? Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sagalo puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, sia tu? Allah. Ar-Rahmanirrahim. Pangasiah lagi mapanyayang sia? Allah. Maliki yaumiddin. Rajo di hari kemudian sia? Allah. Iyyaka na'budu, akan Engkau kami manyambah. Sia nan disambah? Allah. Wa iyyaka nasta'in, akan Engkau kami minta tolong. Sia nan minta tolong? Ha, awak lai. Jadi, wakatu kito mambaco iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah langsuang manjawab. A nan jawaban Allah, "Haza ma baini wa baina abdi." Inilah di antara aku dan di antara ambaku. Iyaya yasta'inu hazihi li. Akan aku, iyaya ya'budu hazihi li. Akan aku dia menyembah, itu adalah untukku. Wa iyaya yasta'inu hazihi lahu. Akan aku dia minta tolong, itu adalah untuknya. Lah, baa mangko dalam ciek ayat bana Allah mangecekkan, "Ini di antara aku dan di antara hambaku"? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kan ciek ayatnyo, ndak? Kan iyo? Baa mangko dalam ciek ayat bana Allah mangecekkan, "Ini di antara aku dan di antara hambaku," itu manandoan Allah dengan kito indak bapisah. Jadi, iyyaka na'budu kateh, itu dek Allah, wa iyyaka nasta'in ka bawah, diagiahan ka dakek kito. Ihdinas siratal mustaqim, tunjuakan kami jalan nan luruih. Sia nan minta tunjuakan? Allah awak. Sampai sudah beko, itu adalah untuak awak. Jadi, iyyaka na'budu kateh diambiak dek Tuhan, wa iyyaka nasta'in ka bawah, diagiahkan ka dakek awak. Antaro Allah dengan awak di dalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nan disambah Allah, nan minta tolong awak. Ai sie, Allah jo Muhammad indak bacarai. Dima wujuik Muhammad, di sinan ado zat Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Iko, iko. Iko di siko lataknyo. Nah, jadi, iko nan dikecekkan makam tahmid. Itu mako sampai Al-Fatihah tu pembukaan. Tu Allah nan mambukaan. Nan di awak apo? Rahmatullah. Tu mangko ado kok dibaco dek urang Al-Fatihah. Dijawab dek awak, warahmatul. Iyyaka na'budu kateh, Al-Fatihah, wa iyyaka nasta'in ka bawah, rahmat Allah. Tu dijawab dek awak. Al-Fatihah tu artinyo Al-Fatihah mambukaan. Nan mambukaan tu sia? Allah Ta'ala. Nan awak mandapek apo? Rahmat Allah, kasih sayang Allah. Tu mako duo. Ciek Al-Fatihah, ciek rahmatullah. Kalau dibaco urang Al-Fatihah, dijawab dek awak warahmatullah. Indak Al-Fatihah lo doh. Walau urang Al-Fatihah kecek urang, takah tu lo kecek Al-Fatihah kecek. Berarti untuak Tuhan je nyo, nan awak baa ka? Ha, jadi, kalau dibaco urang, Al-Fatihah warahmatullah. Jadi, Al-Fatihah ko apo? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu tu Al-Fatihah, wa iyyaka nasta'in sampai ka sudah itu warahmatullah. Nyo kesimpulannyo ciek nan tujuah ayat tu Al-Fatihah sado itu nyo tu. Jadi bagi-bagi lo beko. Al-Fatihah ko nyo ha, aneko rahmatullah. Mukasuiknyo mangko diduoan, dalam Al-Fatihah tu duo dapek e. Nan ciek diambiak dek Allah, nan saparo diagiahan ka dakek awak. Nan diagiahan ka dakek awak tu namonyo rahmat Allah. Ulang baliak dulu. Nan diagiahan ka awak tu namonyo rahmat Allah. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu dakek ka dakek urang babuek baiak. Tu rahmatullah. Jan salah paham lo beko. Ko Al-Fatihah ko, ko sagado senek ko nyo. Nan iko ko, ko rahmat Allah ko lai. Mukasuiknyo indak. Dalam Al-Fatihah tun diagiahkan dek Allah ka dakek awak rahmat Allah. Ah, itu makam nan katigo. Kemudian makam nan kaampek dalam sumbayang barnamo makam munajat. Babisiak antaro Allah dengan Muhammad, lataknyo di tasawuf yang akhir, buninyo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dibaco dek Muhammad, "Asyhadu alla ilaha illallah," dijawab dek Allah, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saksi manyaksikan antaro Allah dengan Muhammad. Kecek Muhammad, ndak ado Tuhan doh, nan ado Allah bana je nye. Nan kecek Tuhan iyo, sasungguahnyo Muhammad Rasulullah. Babisiak antaro Allah dengan Muhammad. Pangka dulu di ma bisiaknyo, tu nan di Hadratil Qudusiyah. Wakatu Nabi Muhammad Mi'raj, di sinan nyo munajat dengan Allah. Iyo tu. Lah makuak? Lah mangantuak? Tu batua gana aja. Iyo lai kaji nan badangaan. Bantuak-bantuak indak jo bantuak e dah. Awak mangaji ko bagai ikan dalam kolam ko, atau bagai buruang dalam sangka? Ah? Mangaji ko bantuak ikan di dalam kolam, atau bantuak buruang di dalam sangka? Kalau buruang dalam sangka, tubuah e nan takuruang nyo pangana e, bamain-main kalua. Pi kalau ikan dalam kolam, tubuah e basah, nan pangana e di dalam aia tu sakali. Ado baniaik ikan ko nan nak bamain kalua? Ndak ado gai doh urang nan mangaluanyo. Kalau nan ikan, ndak ado baniaik ka kalua. Tapi kalau buruang, cubo lapeh saketek, oh, pintu e. Kok ndak takaja we tabang kalua beko. Kano baa, tubuah e nan di dalamnyo pangana. Di awak baa ko, tubuah jo nan di dalam ko nyo ko. Pangana bamain kalua. Iyo sabana indak? Barati awak samo tangkak ikan di dalam kolam. Jadi, basiko jo lalok ko lai ko. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, nan kaampek makam munajat. Munajat ko babisiak antaro Allah dengan Muhammad, isi bisiaknyo duo kalimah syahadat. Nabi tibo di Hadratil Qudusiyah, diagiah bara, lah taruih Nabi ka hadarat Tuhan. 50 wakatu Tuhan wajibkan, dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Yo limo jadi e. Barakali Nabi mamintak mangko sampai limo tingga? Barakali? Tu mangko sampai tayatul sabilannyo. Karano Nabi satiok mamintak, inyo hormat dulu. Kato penghormatan ko apo? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut, satioknyo ka mamintak kurang nyo baco tu dulu. Tu mangko tahiyatul dalam sumbayang ko sambilan sadonyo. Luhua bara kali tahiyatul? Duo. Asa bara kali? Lah ampek tu ah. Magarib bara kali tahiyatul? Duo lo, lah anam. Isya bara kali tahiyatul? Lah lapan. Subuah bara kali tahiyatul? Ah. Kan iyo sambilan sadonyo. Ah, tu. Karano Nabi ko mamintak sambilan kali je. Lai ka dimintak, ka disuruah dek Nabi, "Oh Musa, sakali lai." Eh, kok abih ko lai. Sabab satiok dimintak, bara tingga? Bara kurang? Limo. Kini bara tingga lai? Suruah jo mamintak. Bilanya. Ah, tapi kecek Allah Ta'ala baa? Walaupun dikarajokan limo wakatu sahari samalam, tapi pahalonyo tetap diagiah 50. Sakali mangarajokan dapek 10. Kalau lah limo, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Siapo yang mangarajokan satu kebaikan, Allah agiah pahalonyo 10 kebaikan. Tu mangko sampai urang sudah puaso di bulan Ramadan, ditambahi puaso 6 ari, gadang pahalonyo, dianggap urang tu puaso ka satahunannyo. Ulang baliak, sudah puaso sabulan di dalam bulan Ramadan, ditambah beko di bulan Syawal 6 ari, kecek Nabi pahalonyo samo puaso ka satahunan eh. Baisi eh. Baco ayat tadi. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sia nan mandatangkan satu kebaikan, Allah agiah 10. Iyo toh? Sahinggo sumbayang limo wakatu manjadi 50 gadang pahalonyo. Iyo toh? Satahun bara ari? 360 ari. Iyo toh? Ku puaso awak ti sabulan kali 10. Bara dapek eh? Atau tigo dulu. Tigo kali 10, 300. Bara kali tingga mangko 360? 60 tambah puaso anam tadi, anam kali 10 bara? Barati jumlahnyo 300. Atu mangko Nabi mangecek, siapo nan puaso 6 ari di bulan Syawal, setelah puaso satu bulan di dalam bulan suci Ramadan, urang tu mandapek pahalo ditulih puaso ka satahunan eh. Sabab puaso sabulan tu 30 ari, 30 kali 10 sama dengan 300. Tingga 60 lai. Kan iyo ndak? Tambah anam, anam kali 10, 60, 300 tambah 60, 360 dalam satahun. Ako isi eh. Ako kalabiahnyo umat Nabi. Sahinggo basobok jo Nabi Musa, tamanuang Nabi Musa, "Eh Muhammad, iyo barbahagialah umaik angkau, yang lai bisa angkau nabinyo. Kok buliahlah dek Tuhan ambo manjadi umat angkau, ya Muhammad, bialah ambo dipecat manjadi nabi. Ndak usah jolah ambo nabi. Kok lai buliah dek Tuhan ambo manjadi umaik angkau, bialah ambo dikalua jadi nabi." Tangkah tu bana arapan Nabi Musa, andak ingin manjadi umat Nabi Muhammad. Baa mangko urang lah manjadi umaik, andak kalua jo lai. Lah manjadi umaik Nabi, andak nak malanja jo kalua lai. Ado lo urang di siko ko. Awak di siko ko iyo sanang awak manjadi umaik Nabi. Ado rancana ka kalua dari umaik ko dak? Sabab nabi baru ado lo nan tibo. Ado mah Ahmad Musaddiq mangaku manjadi nabi dapek wahyu di Bogor. Tu ado lo di Jawa agamo baru, Jasun, Jawa Sunda. Diangkek manjadi nabi Tugimin. Tugimin nabi. Ya Habibi ya Tugimin. Nah, doa lo aja. Jadi awak lai amuah gati ko ka disuruah dek urang ka manuka Nabi awak. Diagiah Supermi sabungkuih. Lai amuah awak ka manuka Nabi. Talatak badia di muko pisau ka maantak. Disuruah manuka Nabi lai amuah awak. Yo badia tu lu tibo lai tu yo. Awak mangecek kini tu barantang jo indak nyo. Tibolah tibo badia jo pisau tu. Yo sabana talok dek awak. Ah, kan iyo tu lah manduo bagana. Kalau lai kuaik iman awak, biar mati berkalang tanah, asalkan Islam, daripada hidup bercermin bangkai tapi kapia. Caliak. Wakatu Nabi Muhammad basobok kubua nan harum, itu adalah kubur Siti Masitoh, mati ampek baranak digoriang dek Firaun. Masitoh ko karajoe tukang sikek rambuik anak Firaun. Sadang manyikek tu inyo bazikir je tu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Manyikek taruih, tapi baco jo tasbih, bazikir je. Batanyo anak Firaun ko, "Eh, Masitoh, Allah nan basabuik tiok sabanta tu sia tu? Ka mulai sabuik jo Allah. Sadang manyikek rambuik wak, Allah, Allah je. A batanyo lo awak, nan Allah tu sia?" Dijawab dek Masitoh, "Allah itu Tuhan aku, Tuhan kamu, dan Tuhan ayahmu Firaun." Oh, ndak. Kalau di siko Tuhan ayah ambo. Ayah ambo Tuhan? Ndak. Yang Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awas kau, Masitoh. Ambo kadukan engkau ke suami kau. Tafadhal. Silakan. Cari suaminyo. Jo, Jo. Yo, anggap jo urang Piaman dulu. Iyo, suami ko. Contoh, eh. Jo. Agak bang. Tolong aja urang rumah Jo. Ndak nyo akui ayah ambo Tuhan doh. Iyo, batua. Ayah angkau ndak Tuhan doh. Nan Tuhan Allah. Oh, barati lah samo jo kaduo-duo ko jo ko. Kalian ambo kaduan ka ayah ambo. Kadualah. Cari Firaun ayah. Eh, ayah Tuhan! Yo tu yo diimbau kaduo ayah, yo Tuhan iyo lo. Ayah Tuhan, Tuhan ayah, ayah Tuhan, Tuhan ayah. Agama, Masitoh dan suaminya khianat. Mereka tidak mengakui ayah Tuhan. Oh, tu yo namo tu, tu. Imbau amuah kamarinyo. Masitoh tu baranak baduo. Sorang anak labiah kurang baumua 4 tahun. Nan paliang ketek labiah kurang 6 bulan. Sadang di pangkuan. Sadang arek manyusu. Dihimbau dek Firaun. Masitoh, memang betul kamu tidak mengakui aku Tuhan? Betul. Yang Tuhanku adalah Allah, bukan kamu. Kuberi kamu uang yang banyak, tolong akui aku Tuhan. Tidak. Tuhanku tetap Allah. Kuberi kamu rumah yang megah indah bagaikan istana, akui aku Tuhan. Tidak. Tuhanku tetap Allah. Ambo agiah angkau gaji banyak? Ndak. Yang Tuhan tetap Allah. Apo angkau ndak takuik mati? Demi Allah, demi membela agama Allah. Apopun resikonya, kami tetap bertuhan kepada Allah. Nyo suruah prajurit mambuek tungku duo. Bacari kuali gadang duo lo. Baiduikan api, bamasuakan minyak angek, lah manggalagak minyak ko kaduonyo. Masitoh, apa kalian tidak takut? Demi membela agama Allah, yang Tuhan kami tetap Allah. Ako neh iman. Buah jantung di ujung tombak, di bawah anak rangko tonopan. Biar digantung, biar ditembak, iman Masitoh tetap di badan. Ai ko, ai ko. Kano baa? dalam batinnyo lah babuah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apo pun alasannyo, inyo ndak takuik. Biadabnyo Firaun, nyo angkek anak ketek baumua 4 tahun. Baralah gadang 4 tahun, sagadang anak awak nan ketek tu ah. A bapacik kaki tu, a bagoriang ka minyak angek tu. Cubo bayangkan biadab Firaun ko. Kok lah dibunuah dahulu, didabiah, mangko digoriang. Ndak baa doh. Iko sadang iduik tu bagoriang. Masiak ndak tangih nan ditangih lai. Diangkek suami Masitoh dek prajurit, bamasuakkan dalam kaca angek tu. Manggeletar dek kasakian marawang, tapi nan batin tetap dengan Allah, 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 Allah. Maningga kaduonyo. Tingga lai Masitoh dengan anak baumua 6 bulan sadang di pangkuan. Maintiak aia mato Masitoh. Aia mato jatuah ka pipi anak. Manangih taruih anak dicium juo. Anak tapikia dek Masitoh, seorang bayi tidak berdosa, ikuik pulo mamikua tangguang jawab. Akhirnyo baa? Mangecek Firaun, "Ai Masitoh, apa kamu tidak takut? Akui aku Tuhan, dan engkau salamaik." Manangih Siti Masitoh. Sadang manangih, mangecek anak baumua 6 bulan ko. A keceknyo, "Qai'i ya ummi anti alal haq." Teruskan, wahai ibuku, engkau berada di dalam kebenaran. Biarlah mati berkalang tanah, asalkan Islam, daripada hidup bercermin bangkai tapi kafir. Di sinan tambah bugar iman Masitoh. "Ai Firaun, setelah kami meninggal dunia, tolong angkau kubuan kami ciek kubua ka ampek-ampeknyo." Diangkek Masitoh dek prajurit, nan anak ndak lapeh dari tangan. Bamasuakkan ka kuali gadang ciek lai, manggeletar ka sinan juo anak-anak ko maningga, manjadi karupuak anguih urang ko ka ampek-ampeknyo. Biadabnyo Firaun. Walaupun di ateh dunia takato parasainyo, tapi sarugo Allah lah manunggunyo nanti di ari kiamaik. Jadi, dek awak, jan terpedaya na mancaliak dunia ko awak. Dunia ko ndak tampek awak ge ko doh ko. Ndak kampuang awak ge dunia ko doh. Nan kampuang awak ko lai salamaik awak di sarugo bisuak di ari kiamaik. Dunia ko a ko. Ndak ado nan lamo doh. Ko dulu ndak satuo ko nah bantuak ko doh ko urang ko. Mudo dulu ko mah. Kini baa ka mangecek mudo. Awak lah tuo. Iyo toh. Dulu sakali lai ketek lo nyo. Kini baa ka mangecek ketek lai lah bauban. Tu tandoe dunia ko ndak ado kaka. Ka iyo nak? Lapa paruik makan, sakik paruik, pai ka WC. Lapa paruik makan, sakik paruik, ka WC. Ndak bara lamo mati. Nah, itu di ateh dunia ko nyo. Bakarajo pulang, siang jago, malam lalok, siang jago, malam lalok, siang jago, malam lalok. Mati. Awak manggaleh, sudah manggaleh, pai pulang, sudah pulang manggaleh, manggaleh pulang, pulang manggaleh, galeh pulang, mati. Ka itu karajo nyo nak. Awak karajo gudang tembok, ka gudang pulang, pulang ka gudang, ka gudang pulang, pulang ka gudang. Ndak bara lamo, gudang pulang, mati. Mati. Tu iyo sado artinyo tu. Lah, nan ka indak ka mati, indak ado. Apolagi takah kini ko, dalam mati otomatis, mati bakajan. Iyo, elok-elok jo galak malam ko nyo. Bisuak pagi lah tibo jo imbauan. Nan dakek-dakek tunggak tu lah dulu, cek. Bayang lah tu. Iyo, ka iko contoh e. Jadi caliak lo kecek-kecek ko iyo lo. Iko ka contoh e ka jago. Ha. Kan dapek nak dawak nak. Dulu urang nan anak sikolah kini ko, weh, banyak nan manyasa roda onda ko duo. Tu mako diangkek-angkek kapalo onda ko. Kiro e tapak talampau kuaik angkek, tangkek ka oto puso. Mati. Tadi weh iduik pai ka sikolah, kini pulang lah mayik jo lai. Manangih amak e. 5 jam ndak ado amuah dianto-antoan. Lah mulai antuak inyo 5 jam, tibo tetangga sabalah, "Onde Ni, iyo alun patuik anak Uni mati lai," cek. "Pagi tadi baonda-onda jo di muko umah awak baru. Kini ya luhua lah mati jo." Digas dek Uni ko tangih 4 jam lai. Kurang ko paralu dituntuik ko. Baa lo ka indak patuik. We baonda di muko umah pagi, mati luhua, baa ndak patuik. Nyo nan indak patuik mati pagi, kiro luhua lah nampak jo baonda-onda di muko rumah awak. Ako iyo ndak patuik ko dah ko. Tapi kalau pagi baonda, luhua mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, itu. Jadi, kaji ko sangaik baharago, ibu bapak. Kalau ndak bakaji awak doh, lah samo jo manusia ko jo hewannyo. Malahan rancak lo hewan daripado manusia ko deh. Iyo apo indak? Awak lai panah dimakan dek kabau. Nan kabau lai panah awak makan. Ha, bayanglah tu. Labiah gak lain lai muncuang awak daripado muncuang kabau. Kabau tangkah tuna gadang muncuang e, ndak panah mamakan urang doh. Awak iyo angkungan keneknyo, pi nan kabau tu. Tu dalam paruik ko lah bagai kua ko ayam nan bakubua dalam tu. Kan iyo ndak? Ha. Tu bantuak e nan manusia ko. Oh, dibaco kini, kambiang ndak panah mandi, walaupun ndak panah mandi, pun sudah dimasak, ditutuih ajo dek urang ko nyo. Cubo awak mancubo nak mandi 3 ari. Undak tujuah bukik sambilan pulau bau nyo bagah. Akan iyo nak, ma nan santiang awak daripado kambiang. Banyak ka santiang ambiak hewan ko daripado awak. Hanyo ciek nan ka dipanggaan dek awaknyo. Tando manusia mangaji, ado berilmu, sumbayang, baibadah, iko nan kalabiahan awak daripado hewannyo. Kok indak mangaji, indak sato sumbayang, iko awak lah kalah daripado kabau, jawi, kambiang, lah kalah awak. Ah, nan ka dipangga. Awak mati indak paguno doh. Lauak masiak mati. Digulai jo doh baru. Bangkai lauak di tapi aia tu, ah. Dijamu e tu, ah. Ndak tangguang baun e doh. Paguno jo baru. Awak. Ado guno. Jadi, nan awak panggaan cieknyo. Apo? Lai mangaji awak. Jo ilmu awak. Ado aka awak. Batuhan awak. Itulah nan dipanggaan dek awaknyo. Kok indak namuah mangaji, basiap-siap jolah. Wajar Allah mangecek, "Ulaika kal an'am, bal hum adallu, ulaika humul ghafilun." Mereka ini sama dengan binatang ternak. Malah lebih sesat daripada itu. Ulaika humul ghafilun. Mereka inilah orang yang lalai. Lalai namo e. A nan ka dibangihan ka ambo? Ndak ado bangih doh. Kan ndak awak ge ambo kecek kabau doh, ndak. Awak nan ambo kecek mamakan kabau. Kan itu tadinyo. Ndak kabau ge doh mah. Awak nan mamakan kabau. Itu. Jadi, kalau lai berilmu awak, di sinan mangko tasisiah atah jo bareh. Mangaji awak, caro batuhan kapado Allah, mangko naiak darajaik awak. Ko dunia kini ko, ibuk bapak, babahayo. Iyo apo indak? Daulu dicari dek PKI ko ulama, kini ulama lah mulai lo dicari urang kini ko. Lah main tusuak-tusuak gai. Kan iyo nak? Yo, kalau lah PKI tu marajalela, tantu ulama nan dicari dulu. Sabab ulama ko nan punyo umaik, nan mamanunjuakan umaik kapado nan elok, caro batuhan, kan iyo? Nan PKI ko anti Tuhan. Tantu urang tukang tunjuak neko nan dicari dulu. Ha, itu. Jadi memang bahati-hati juo di dunia kini ko. Ko baralah ka malu awak. Urang Madinah, kanai tusuak lah pai pulang ka Madinah. A bara malu awak tu. Syekh Ali Jaber. A tibo di Madinah tu, baa kecek urang Madinah ka Indonesia ko ati. Salamo ko nyo mangecek Indonesia taib, Indonesia taib, Indonesia bagus, Indonesia bagus. A kini, a itu nan dibawo pulang. A bara arati urang maanggap awak ka Indonesia ko. Ndak baiyo tu? Lah, ka baiyo tu. Habib Rizieq di Makkah mengkhodomati Masjidil Haram tua, mangecek ka urang awak. Kami memang heran kepada Habib yang satu itu. Berapa besarnya ulama di Makkah ini, tidak boleh banyak-banyak bertemu ke rumahnya. Paling banyak 20, 30, ndak buliah banyak-banyak batamu. Tapi yang Habib Rizieq ko, 200, 300 tiok ari dibolehkan oleh kerajaan. Sungguh kami luar biasa. Baa mangko urang Indonesia indak dipakai urang nan istimewa nan takah ko? Alangkah ruginya orang Indonesia. Tu kecek urang Makkah. Kecek urang Makkah. Ulama Makkah ko na, ndak buliah banyak-banyak batamu ka rumah dah. Iko nan sorang ko ratusan tiok ari dibuliahkan dek rajo. Barati urang ko sangaik istimewa ko. Sangaik rugilah Indonesia, indak diambiak urang ko doh. Tu nan kecek urang Makkah. Kecek urang Makkah. Adi makanai ko lai mako ndak dipakai di Indonesia. Dek awak jo siko ah, diharagoe dek rajo, Raja Salman tu ah. Cubo bayangkan. Di Indonesia ndak pakai lah. Kini lah tibo lah Syekh Ali Jaber ka Madinah ka kampuang eh. Takah-takah tu. Jadilah nampak na buruak kito ko bantuak eh. Tado busuak angok ko lah tabau. Ah, cubo bayangkan ibu bapak. Jadi, macam-macam. Lah, itulah kaji awak, makam dalam sumbayang ado ampek, makam mi'raj, makam tawajuh, makam tahmid, dan makam munajat. Mudah-mudahan di dalam pangajian ko ado berkahnyo di awak. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.